Hindi tuladin nyo lata ti Red Cross Youth, di ba? Kat nangisiyang kat na kano itinaindaklan nga aktibidad. Ayun, kasano nga takadakkel dito yung nga naindaklan nga aktibidad, iti report ni naindaklan nga reporter, Idol Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impakambo ni Mr. Erwin Ablao ti Santiago National High School kan advisor ti Red Cross Youth nga adda tinaangay anaindaklan ang panagtataripnong dagiti agtutubo ang miyembro tinaso a grupo iti mismo adakkel mo iti ili ti San Nicolas kunana anaangay ti Red Cross Youth Walk ano sa dinno ket nakipartisipar dagiti narway nga estudyante ang miyembro ti Red Cross Youth manipod kadagiti amin nga ili ti probinsya nga Ilocos Norte imbatad na agagem ti grupo ang maadante ado volunteers ang mga isaysayang kat iti community outreaches kan first aid learnings. We are having the Red Cross Youth Month Walk as part of the culmination program of the one-month celebration of the Red Cross Youth by the Philippine Red Cross Ilocos Norte chapter, wherein it was participated by the different schools from Ilocos Norte who are active members of the Philippine Red Cross Ilocos Norte chapter. We have from the north until the south and from east to the central zone. Manam na mga daduntupay ti ma-recruit dagiti kameng ti Philippine Red Cross sa Ilocos Norte chapter ang agbalin ang volunteer iti daytoy a grupo. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.